Tantsid tulijad ja finish jääksin avatuks kuni kella poole ühe 12.30 start anti täna täpselt kell 10 ja selle 10 kilometri distantsi võit meil on hea meel selle üle jäi Eestisse ja selle võttis tänavu Indrek Nurme tulemusega 29 minutit 42 sekundit talle järgnesid kaks keenlast Indreku sparringupartner Ibrahim Kungava Kiira ja pikka aega